arkadaşlar, merhaba. Biz bugün Bülent'le çok güzel bir oyuncak bulduk. Bülent'ciğim neymiş bu? Bu hamur oyuncağımız. Bakar mısınız? Hamur. Dondurma yapacak çocuklar. Evet. Hamurlardan dondurma yapacaklar. Hadi gel bakalım neymiş, bir içindekileri bir dök bakalım şuraya. Şuraya getir. Bülent'ciğim şunun üstüne getir bakalım. Dök bakalım onun üstüne. Aç ilk önce. Arkadaşlar hamurlar geldi. İnanmıyorum. Bakar mısın? Bu dönüyor. Bunda mı yapacağız biz dondurmayı acaba? Başka hangi parçaları var? Bunun içinden geçecek sanırım. Başka hangi parçası var Bülent'ciğim? Bir de şurada mavi bir şey var. Bence biz bunu bir okuyalım. Nasıl yapılıyor bir bakalım. Gel bakalım. Bakalım aç bakalım kağıdı. Evet arkadaşlar bakın bir sürü parça var burada. Burada da dondurma parçaları var. Bülent'ciğim şuna bakar mısın? Bunu da bir açsana sen. Açayım. Bunu da bir açalım. Dur ben bantına yardım edeyim sana. Ben şöyle açalım. Şuraya tutar mısın benim için? Tamam ben sana yardım edeceğim. Tamam açacağız şimdi. Ben tutayım sen aç bakalım. Evet arkadaşlar bakın. Çok güzel. Aç bakalım hadi tatlım şuraya. Şu bantı açacaksın sadece. Evet. Düştü. Şuradan çıkarabilirsin. Bak buradan çıkarabilirsin. Bak şimdi. Dondurma parçaları arkadaşlar bunlar. Ötekileri de çıkar bakalım. Dondurma kapları, dondurma kaşıkları var. Çok güzelmiş bunlar. Bakar mısınız? Renkli arkadaşlar. Dondurma kapları var. Kaşıkları bile var. Bak Bülent bunlarla yiyeceğiz. Nüm yapacağız. Gördün mü? Çıkmıyor mudur? Onu ben sana yardım edeceğim. Bak burada dondurma şekilleri nasıl yapabileceğimizi gösteriyor. Hadi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar biz yapmaya başlayacağız şimdi. Arkadaşlar biz yaptık. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Dondurmamız hazır olacak birazdan. Şimdi kutuların içine koyacağız değil mi Bülent'ciğim? İlk önce şu kutunun içine koyacak Bülent. Bülent'ciğim bunun içine koyar mısın tatlım hamurdan? Ben bunu yaptım. Fırladı hamur. Evet. Bunlar üstüne. Bir şey olmaz. Onları sonra düzeltiriz. Sen hadi hamurunu koymaya başla, ben bunları düzeltirim senin için. Bak şöyle koydum. Hamuru küçük koyacağız arkadaşlar. Evet. Ay çok güzel olacak, çok güzel. İyice bastır bakalım Bülent. İyice düştü. İyice bastır. Dur ben sana yardım edeyim. Ben de bastırayım tatlım. Bak. Ben de bastırayım. Evet. Hadi biraz daha yer var. Görüyor musun? Bak birazcık daha yer var. Evet biraz daha bastıracağız. Hadi koy bakalım. Iyice. Evet Bülent iyice bastırıyor bakın. Çok güzel olacak. Evet. Tamam çok güzel olacak. Şimdi arkadaşlar bunu buraya koyacağım. Bu kadar yeter Bülent'ciğim. Onu geri kaldır. Bunu buraya takacağız arkadaşlar şimdi. Evet taktık bakın. Evet ses çıktı. Şimdi bir dakika bunu yanlış yere koymuşsun. Bu burada olmayacak. Bunun üstüne koyuyoruz. Bakın arkadaşlar buraya koyuyoruz. Alttan böyle çekip alacağız külahımızı bakın. Bunu en yukarıdan kaldırıyorum aşağı koyuyorum. Hadi bakın Bülent'ciğim şimdi onu yukarı aşağı indireceksin. Evet. İndir. Evet. Biraz bastırman lazım. İndir. Dur sana yardım edeyim. İnmiyor mu acaba? Niye inmiyor? Çok hızlı olmamız lazım. Bastır. İnmiyor. İniyor işte. Geliyor bak dondurma geliyor Bülent. Evet Bülent'in dondurması geldi arkadaşlar. Biraz güçlü olman lazım. Evet. Çok güzel oldu bu. Evet çok güzel oldu. Bir daha havaya kaldır. Evet. Bir daha. Tekrar bastırman lazım. Biraz aşağı fırladılar. Olsun dur onları içeri koyalım biz. Arkadaşlar dondurmalarımız biraz aşağı kaydı. Onları içine soktuk. Biraz daha aşağı indir Bülent'ciğim. Aşağı indir istersen. Evet bir daha bastır bakalım. Evet geldi. Evet çok güzel oldu. Bakar mısınız? Evet o da geldi. Dur onu bunun üstüne koyalım. Dur şöyle yapalım. Çok güzel. Dur. Evet bakın arkadaşlar güzelce yapıyoruz. Biz dondurmamız hazır oldu. Bir tane dondurmamız geldi. Evet. Tamam çok bastırma, bozdun galiba. Bence bir daha yapalım. Bozdun sen, öyle bastırılmayacaktı. Aşağı diyor. Değil mi? Bastır Bülent. Geliyor dondurmalar. Dondurmalar geliyor. Evet geldi bakın arkadaşlar. Dondurmalarımız geldi.
geldi. Bülent çok güçlü yapması lazım. Evet. Oo, biraz sıkıştırmadan yapalım bence, değil mi dondurmaları? Evet. Evet. Biraz daha indir. Tamam, bence oldu artık. Arkadaşlar, Bülent başardı. Dondurmasını kendi yaptı bakın. Evet, dondurma bak. Dur şuradan hemen bak. Buradan koparacağız. Böyle olacak. Al bakalım hadi. Al bunu. Bunu al bakalım. Şimdi şunu koparacağım arkadaşlar. Bülent'e vereceğim. Bunu da al bakalım Bülent. 2 tane pembe dondurması oldu Bülent'in. Bakın arkadaşlar, döne döne geliyor. Sana bak bunun içinde. Tamam, başka renk yapalım şimdi. Şimdi bak, bu dondurmadan yapalım. Bunun içine dolduralım. Arkadaşlar, bunun için dolduracağız. Bunun içine hangi renk koyalım? Başka bir renk seç bence bunun içine koymak için. Beyaz. Beyaz yapalım, tamam. Beyazı koy bakalım bunun içine. İlk önce bunun içine koyman lazım. Hepsini koymamız lazım, evet. Bastır bakalım, iyice bastır bakalım onu. Evet. Bülent bastırıyor bakın arkadaşlar iyice. Evet, böyle yuvarlak yap da koy. Bak dur, şöyle ben sana yardım edeyim. Şöyle yapalım. Şöyle. Şimdi böyle bastıracağız. Böyle koyarsan daha kolay olur. Evet. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım, bunu buraya koyuyor Bülent. Koy bakalım Bülent bunu buraya. Koydu Bülent. Nerede onun sopası? Arka sopası lazım bize. Şu lazım. Bak hadi bakalım, bunu al bakalım. Şimdi bastıracak Bülent tepesine. Başka dondurma yapacak. Ay, çok heyecanlı olacak. Çok heyecanlı olacak. Hadi bastır bakalım Bülent. Ay, güzel bastırmayla. Ay, geliyor, geldi. İyice bastır. Arkadaşlar. Bastır tatlım, dur. Ben yardım edeyim, koparayım ucunu şurada. Ay, bu çok güzel bir dondurma. Al bakalım eline o dondurmayı. Görelim bakalım. Al dondurmanı arkadaşlar. Bu dondurma da çok güzel, beyaz dondurma. Vanilyalı bu değil mi Bülent? Dur ben senin için çıkarayım, yardım edeyim sana. Dondurma. Of, bu çok güzel. Bunu bana verir misin? Bunu ben yiyebilir miyim Bülent? Hadi bana ver, ben yiyeceğim onu. Tamam, bir tane yalayacağım arkadaşlar ben bundan. Yum. Çok güzel. Benimkini kenara koy. Tamam, birazdan yiyeceğiz biz bunu. Ay, düştü. Düşmesin dondurmalarımız. Sen ne yaptın? Şimdi bunu yapacağız Bülent'ciğim. Bunun içine doldurman lazım. Hangi renk istiyorsun? Sarı. Sarı renkimiz var. Bak, bunun için dolduracağız şimdi. Geç şu taraftan. Şu arkadan geç şöyle. Tamam. Şu arkadan dolaş. Tamam, aç onu hadi bakalım. Bülent onu açıyor bakalım. Evet, açacak, içine koyacak bakalım sarıları. Koy bakalım Bülent. La. Ama dur, doldurmadık tam, öyle değil. Dur ben sana yardım edeyim bir saniye. Yoksa öyle... Arkadaşlar şöyle iyice bastırmamız lazım bence. Evet, Bülent'ciğim sen de bastır. Evet, Bülent de bastırıyor bakın. İyice bastırdı. Bir tane daha koy. Bir tane daha koy bakalım. Hepsini bitirdin ama biraz çok oldu, hepsini koyma. Yapamayız, dur. Bekle. Tamam. Şunları da al tatlım. Bu kadar yeter bize, evet. Bunları da kutusunun içine geri koy. Evet. Şimdi bunu takalım, gel beraber seninle. Tamam, şöyle takacağız. Bekleyin arkadaşlar, çok heyecanlı olacak. Bir saniye, bir dakika takmamız lazım ilk önce. Evet, dur. Burada var, bu tane çevirmişsin. Ay, takamadım bunu ha. Evet, Bülent onu çevirecek şimdi. Evet, öyle çevireceksin. Şuradan tutarak çevireceksin bak Bülent. Şöyle. Evet, evet, yuvarlak yapacaksın. Evet, bakın arkadaşlar, geliyor. Ama çevirmen lazım. Evet, çeviriyor Bülent, bakın. Çevir bakalım Bülent. Kafanı kaldır ama. Kafanı kaldırarak çevir. Ne kadar güzel dondurma parçaları geldi. Bunlar süs bence Bülent, dondurma süsleri. Bakar mısınız arkadaşlar? Bülent çeviriyor. Bayağı bir güçlü oldu Bülent. Küçük dondurmalar, bakar mısınız? Çok heyecanlı bunlar. Bir sürü küçük top oldu. Ben bunu yemek istiyorum asıl. Bu benim olabilir mi? Onun içinde kalsın. Kalsın, bir şey olmaz. Onları sonra alırız tekrar. Ben çıkarayım, dur sana yardım edeyim. Onları da alacağız, bekle. Onları da bunların üstüne koy, süs olsunlar. Hadi bakalım. Ay, dondurma süslerimiz bizim arkadaşlar. Dondurma süslerimiz. Bu da düştü. Dur bakalım, bunu da toplayalım. Bundan düştü. Dondurma süsü koyar mısın bunlara da? Dur ben alayım senin için istersen. Ben ne yapayım? Bir tane daha yapalım, tamam. Şunu alalım ilk önce buradan. Bu kabımız doldu bizim. Ama alamıyoruz, çok güçlü olmuş. Bunu alacağım. Tamam, ona koy bakalım. Arkadaşlar biz başka bir renk daha yapacağız. Hadi Bülent'ciğim çevir bakalım. İçine turuncu attık. Çok güzel olacak. Onu mu yapacaksın köşe? Yap bakalım. İndir, aşağı indireceksin.
Evet evet evet, güçlü yap güçlü yap. Evet Bülent güçlü yapıyor, bakın arkadaşlar. Aa, yine pembe geldi. Niye yeşil renk gelmedi? Biz ona yeşil de katmıştık arkadaşlar. Yeşil bak kenarda geliyor. Evet yap Bülent, pembeli yeşilli çıktı. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bastır anneciğim. Aa, Bülent gördün mü? Hem pembe hem yeşil oldu. Bastır tatlım, biraz daha. Biraz, tamam. Herhalde kırılabilir. Baş, bu kadar yeter. Arkadaşlar göster arkadaşlarına. Hem pembe hem yeşil dondurmamız oldu. Bakın arkadaşlar. Bunu da yapacağım. Çok güzel oldu Bülent. Bunları da dondurmalarımızın yanına koyar mısın? Ay düştüler. Bir şey olmaz. Evet, onları da dondurmalarımız. Bakın arkadaşlar, buraya dondurmalarımızı koyduk biz. Burada hepsi var. Bakın bunları da getirin. Getir Bülent'ciğim onları da. Yeşilli pembeli dondurmamız var. Hangisini yemek istiyorsunuz arkadaşlar siz? Pembe var, beyaz var. Bülent başka renk de yapacak galiba. Hangisini yapacaksın? Tamam. İşkence istersen şunu yap. Onu sonra çıkaralım. Şunu yap, şunu. Şunu yap ilk önce. Hadi bakalım, onu çevir. Arkadaşlar geliyor. Bülent geliyor küçük noktalar arkadaşlar. Çok güzel. Ha, ben bunlardan istiyorum dondurmamın üstüne Bülent. Ben bunlardan istiyorum. Bana da koyar mısın lütfen? Bunun için alalım. Hemen alalım onu oradan. Tamam, bitti bence Bülent'ciğim. Çekilir misin? Alayım ben bunu. Arkadaşlar evet. Bakın. Çok güzel Bülent. Mükemmel gözüküyor. Bunu yapalım. Onu da yapalım. Bakın arkadaşlar, buna da koyacak Bülent bir şeyler. Evet, beyaz rengi çıkar bakalım. Arkadaşlar bunu tekrar buraya koyuyorum. Bakın şimdi karşımıza süsler gelecek. Hoppa. Aa! Geliyor Bülent, geliyor. Güçlü oldun sen, çok güçlü oldun. Oo, kalın dondurma bu. Yeşilli beyazlı kapkalın oldu. Geldi herhalde, bitti hepsi Bülent'ciğim. Dur koparalım onu şuradan. Evet geldi. Bak arkadaşlar, ne göstereceğiz biliyor musun? Burada arkadaşlar süsler yapabiliyoruz. Size onu göstereceğiz. Bak Bülent'ciğim, burada kelebek süsü yapabilirsin. Şöyle yapabilirsin. Arkadaşlar burada bakın süsler yapabiliriz biz. Gördün mü Bülent? Bak burada süsler var. Çok güzelmiş. Getir dondurmayı da. Yeşil dondurmamız da geldi. Koy bakalım buraya. Ben yapayım. Bir tane daha yapabilirsin tabii ki. Ay bakın arkadaşlar, çok güzel bir dondurma oldu bu. Buraya koyayım. Koy, üstlerine süsler koysana Bülent'ciğim dondurmaların. Dondurmaların üstüne küçük küçük süsler koyabilirsin. Bunu diye şöyle yapayım. Evet, kaşıklarını da hazırlıyor Bülent, bakın bütün dondurmaların. Ay çok heyecanlı oldu. Bugün biz bu oyuncağı nereden bulduk Bülent biz? Evde. Evde bulduk. Evden gelmiş bir yerden. Kötü evde bulduk. Evet, nerede bulduk? Uzaktan. Evet, uzaktan bir yerden gelmiş bu oyuncak arkadaşlar. Çok sevdik biz bu oyuncağımızı. Oynamaya biz devam edeceğiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bakın burada bir sürü tekrar dondurmalarımızı Şekil gösteriyorum size. Şekil. Şekil yapacağız. Bakın arkadaşlar, burada dolu şekiller var. Bu da çok güzel olacak. Evet Bülent'ciğim, çiçek var burada. Kelebek var, pasta, muz var. Şeker bile var. Bakın arkadaşlar, şurada şeker var. İnanmıyorum, ne kadar orijinal şeylermiş bunlar. Muz. Evet. Şimdilik hepinize hoşçakalın diyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bülent'ciğim, arkadaşlarına bay bay demek ister misin? Evet. Hoşçakalın arkadaşlar. Yazıyorum ben.